furent si nombreux et tu ne le sais pas, à marcher avec toi sur la route des rêves, à te suivre à la trace, à t'emboîter le pas, à vivre ton chemin jusqu'à ce qu'il s'achève. Il me revient le soir où tu vins en chantant une dernière fois avec moi pour la peine demander au public, après avec le temps de ne pas applaudir quand nous quittions la scène. Je n'oublie pas non plus que dès le lendemain de tes propres rappels, tu brisais la relance en demandant aux gens de retenir leurs mains pour te laisser partir en paix dans le silence. Était-ce ta façon de nous faire savoir ce qu'apprend le piano des doigts qui se raidissent, ta façon de nous dire adieu sans au revoir, que de n'en plus pouvoir que les gens t'applaudissent? Était-ce ta façon de nous faire en chanson sortir de ta présence, entrer dans ton essence et de nous faire voir en éteignant le son que l'image n'est qu'un reflet de son absence? Que ne voulant paraître ou incarner les mots, on peut choisir la voix qui dit je est un autre, et seul à quatre mains jouer sur son piano la saison d'Arthur comme si c'était la nôtre. Là pour donner le là, enfin à tout cela, tu mis dans un album puissante et magnifique tes notes sur les mots de Rimbaud, laissant là ton testament de poète phonographique de tes 2 ans à vivre, prenant les devants dans ce dernier album. Ta musique était reine et tu chaussais pour nous les semelles de vent à la barre du grand orchestre de Lorraine. Là, sur ton bateau ivre, à Marseille et à Metz, à Bastia, je t'ai vu disparaître sur scène et pour l'ultime fois célébrer la grand-messe que tu voulus toujours plus humaine et païenne. Je tournais quand tu fis ta dernière tournée, qui ne vit pas au Rex ta rentrée parisienne, celle qu'on annula pour toujours cette année. Ceux qui devaient venir comme moi s'en souviennent. Et me voilà comme orphelin de tes cris, de ces mots dits par toi sur les routes de France, et qui font que 20 ans après, quand je t'écris, je ressens l'espérance autant que la souffrance. 20 ans qui sont aussi ceux de ma fille aînée, et qui est née quand ton âme est partie, et qui va fêter ses 20 ans cette année, comme je vais fêter moi ceux de ma sortie. 20 années que ma voix fut celle d'un chanteur, depuis que les marchands qui l'ont rendue muette, comme un faux vont lâcher en moi le créateur qui se fera guerrier pour demeurer poète. Ce poète bien sûr est toujours musicien, mais devient président de club, chef d'entreprise, acteur et producteur, éditeur, écrivain. Une cigale en lui, de fourmis s'est éprise. Pendant ces 20 années qu'il change la maison de paille et de bois contre la maison de pierre, met de l'eau dans son vin du cœur, dans sa raison et sort de son fourreau moins souvent la rapière. Il prend le temps de vivre et de ne plus courir, de construire son nid, brindille après brindille, le temps des hommes libres, le temps de s'ouvrir et de faire l'amour et de faire mes filles. 3 ans après ta mort, ma grande avait 2 sœurs, Elia et Selena, mon soleil et ma lune. J'ai laissé dans ma vie s'installer la douceur à l'endroit où prenait la haine et la rancune. J'ai compris ce que tu me disais des enfants et de ces animaux qui nous apprennent l'homme.
J'ai appris ce que veut dire le cœur me fend chaque fois que l'un d'eux s'en va croquer la pomme. J'ai appris que l'amour de la femme provient et se transmet à l'homme s'il donne la vie. En les mettant au monde alors, je me souviens avoir tenu mon âme et retrouvé l'envie. Pour elle j'ai changé ma façon de rêver, déplacé ma limite, bougé mes repères. Là où j'étais perdu, Néocane m'a trouvé. Il s'est fait mon garçon à la mort de mon père. Moi que tu as connu, poète chenapan, j'ai préféré le calme à la vie de tumulte. Moi que tu as aimé, Gavroche et Peter Pan, je me suis découvert une pensée adulte. Moi qui toujours étais réfractaire au pouvoir, je me suis mis à croire en l'action politique, à penser qu'au-delà du fait de s'émouvoir, l'acte de s'engager donne sens à l'éthique. Alors j'ai créé un mouvement dissident, aujourd'hui quatrième des partis de France, les quitter quand il cessa d'être indépendant, ne pouvant plus dès lors faire la différence. Puis je suis revenu de ma désillusion et reprenant ma plume à l'humaine chimère, j'ai laissé le poète imprimer sa vision. J'ai cessé d'être enfant et j'ai perdu ma mère. Mes amis et mentors comme elle me quittaient, tombant au champ d'honneur du vide ou de fatigue. Comme disait le Brest, on meurt pas, on était Jean Delannoy, Roland Dana, Pierre Lartigue. Et dans tout ce néant, j'ai compris aujourd'hui que me couper du chant, me couper les ailes, et que c'est en chantant que finira sans bruit mon chemin sur la terre avant que tu m'appelles. Ces 20 années, Léo, m'ont rapproché de toi, car elles m'ont permis de trouver ma distance. Aucun parmi les artistes que je côtoie jamais n'a pris ta place en moi, ton importance. Mais qu'importe, on n'est rien et le monde est perdu par nous pour nos enfants jusqu'à leur descendance. Que te dire de plus, à part bien entendu que je t'aime, Léo, et que tu sais, je danse.